Tanjung Jaya. Kita saat ini berada di Kota Tarakan. Oh, kita menikmati suasana kota di pantai, di taman berlabuh. Labuh. Taman berlabuh ya? Iya, Pak. Nah, ini taman berlabuh namanya ini. Wah, ini ada pantainya, Bu, ya? Disorot tuh. Ada, pantainya di sana, Pak. Itu apa itu? Sungai, laut? Iya, iya. Oh, laut. Oh, luar biasa. Ini apa aja tempat bermain di sini, Bu? Apa-apa? Jalan tuh apa lagi? Mobil-mobilan. Banyak, Pak. Banyak ya? Iya. Oh, ini tiap hari ya masuk kayak gini ya? Tiap hari. Oh, yang paling ramai hari Minggu? Malam Minggu. Oh, malam Minggu. Sampean dari mana ini aslinya? Saya dari Berau. Oh, Berau. Berau itu suku apa? Campur Banjar. Nah, Banjar. Itu orang Banjar. Bisa lah bahasa Banjar, pian? Dikit-dikit. Aslinya Banjar apa? Banjar, Banjar, Banjar mana? Campur sudah. No, nenek sudah, tapi kalau tahu di Banjar lah. Ada. Oh, Banjar tuh di Kalimantan Selatan itu. Ya, tidak pernah pergi, cuma tahu aja. Tahu aja yang neneknya kah Banjarnya? Banjar Martapura. Oh, Banjar Martapura. Nah, itu. Bu, siapa namanya? Apa? Maulah ke sana nanti jalan-jalan. Nah, itu luar biasa. Alhamdulillah ketemu urang kulaan jua, ketemu kulaan di sini. Kita, aduh, luar biasa. Pemirsa, bubuhan kulaan Banjar TV, sahabat-sahabat alam di mana pun berada, saat ini saya bersama Ustadz Sarmiji dan sahabat alam Hasan Zainuddin berada di pantai Taman Berlabuh di Kota Tarakan. Ini adalah ruang terbuka hijau, atau kalau dalam bahasa Arabnya Harimun Nahar. Kalau laut bahri, Harimul Bahri. Oh, laut. Ya, ini ngarannya kalau bahasa Arabnya bantaran atau tepian laut yang menjadi taman tempat wisata Kota Tarakan. Banyak pengunjung pada sore hari ini yang menikmati sebagai tempat bermain anak. Dan ini ruang terbuka hijau yang seharusnya ada di setiap kota. Menurut Paman Anum nih, apa yang terbetik di dalam pikiran sampean melihat fasilitas kota ini? Ini luar biasa. Karena taman bermain itu adalah ruang publik yang sebenarnya murah meriah, yang untuk dikhususkan untuk masyarakat yang tidak perlu menggunakan uang, tetapi kita bisa menikmati kesenangan. Gratis untuk semua. Keindahan. Memang kita ke mall yang harus beli ini, beli itu, tetapi kebahagiaannya kurang. Tetapi ketika kita berada di ruang publik, maka kita akan menikmati itu tanpa bayar. Itu yang harus kita lakukan. Ruang publik adalah kewajiban bagi setiap pemerintah kota untuk menyediakannya. Sekarang kita mengenal ada taman ramah anak, ada taman lansia. Ya kalo, Ustadz? Iya. Jadi orang-orang tua yang sudah 60 tahun ke atas itu sebenarnya golden age, usia emas yang harus dimuliakan. Di taman-taman seperti inilah masyarakat bisa berinteraksi, secara sosial, bersilaturahmi, dan bisa digunakan juga untuk kegiatan-kegiatan keagamaan sebenarnya. Bisa untuk tausiah, bisa untuk belajar, bisa untuk menjadi, belajar apa saja. Belajar ilmu agama, belajar lingkungan, belajar kehidupan-kehidupan apa pun yang bisa memberi nuansa. Ustadz, bagaimana komentar kota Tarakan setelah kita berada di sini sekitar 6 jam nih? Oh, alhamdulillah, sangat menarik perhatian bagi kita. Dan kita mungkin juga harus banyak belajar ya. Karena ini kayak taman ini, nah, kita rasakan ketika kita masuk, nampak sekali ketertibannya, kemudian kerapiannya, Bersih. Keindahannya, kebersihannya ini kelihatan sekali nih. Bagus. Nah, mungkin maaf, taman-taman yang kita bikin kan ada juga sudah di tempat kita lah, taman kita itu, tapi kebersihannya kurang gitu nah. Kali ini, ini bersih nih, tidak ada nganu nih, tidak ada sampah sembarangan kan. Nah, Ada itu. Sini. Jadi kita Om mau tanya. Sangat salut. Panggil, ini. Dipanggil sini. Sangat, dulu sebentar. Sangat bagus, sangat Sini, sini. salut. Hei, nah, ini tanya ini. Patut kita contoh ini. Taman ini patut kita contoh, taman ini. Lah, sangat indah, sangat bersih, sangat rapi, bagus. Nah, dan orangnya baik-baik nih, tertib, ndak ada keributan kan gitu. Oke, nah itulah kesan Ustadz Sarmiji. Singkat, padat, bersih, tertib, bermanfaat, banyak orang bisa menikmati. Indah. Suasananya menyejukkan, apalagi di sore hari. Kita bisa menikmati sunset. Sunset itu adalah bagian dari siklus kehidupan. Siang berganti malam. Dan itu ada ayat di dalam Al-Quran. Selalulah bersyukur dan apalah yang terjadi di dunia ini. Perhatikanlah ketika pergantian siang dan malam. Ada ustadznya, kalau ustadz ada ayatnya itu. Ada yang tulijul laila. Nah, sekarang wa tulijun nahara fil lail. Wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy. Wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Nah, kami dengan Ustadz Sarmiji Bak di sini. Sarmiji Asri. Asri, maaf. Sarmiji Asri, sekarang kita menikmati suasana sebelum kita sholat maghrib. Bisa berjalan-jalan di muka bumi sesuai dengan perintah Allah. Iya. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Apa artinya, Ustadz? Nikmat Tuhanmu yang manakah lagi yang kamu dustakan? Alhamdulillahirabbil alamin. Bubuhan Kulaan Banjar TV, salam hijau lestari dari sahabat-sahabat alam di Kota Tarakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andre, mana si Andre? Nah, tim Betiti Kulaan Banjarmasin, TV Banjar Banjarmasin, ini berada di Kota Tarakan. Nah, sampai di sini kita mendengar informasi ternyata di sini ada Islamic Center yang pusat kebudayaan Islam dan pusat ibadah Islam yang ada di Kota Tarakan, Kalimantan Utara. Kita berhasil menemukan lokasi ini, walaupun ini lokasi baru nampaknya, tapi sangat indah sekali. Kita akan mengeksplor lokasi ini bersama Pak Muhammad Ari dan Ustadz Tarmiji. Kita akan tanya-tanya, siapa tahu di sini ada orang Banjar jadi imamnya. Iya, Paman Anu melaporkan dari Kota Tarakan. Bersabar taat pada Allah, menjaga keikhlasannya. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Kami ini handak mencari Ustadz Kadir. Ah, terus? Kami ini musafir datang ke sini, sholat di masjid ini, kebelujuran katanya orang sini. Imamnya. Di sini imamnya orang Banjar. Oh, sekalinya tapi sayang sudah bulik. Selisih. 2 bulanan kalau? Oh, sudah 2 bulan lah. Ah, lawas sudah. Harus lagi pakai itu. Lawas sudah. Anu, bulik, anu apa? Jar itu abahnya sakit ya? Anunya, abahnya sakit ya. Ayahnya sakit ya. Anu, Sampean orang mana bisa bahasa Banjar? Oh, campur sudah, banyak campurnya sudah. Tapi bisa itu di mana? Mama Banjar, abah Bugis, dari Samarinda. Iya. Samarinda, bujur. Ah, jadi Samarinda. Oh, iya. Nah, Bugisnya pelarian, Banjar pelarian. Biasanya. Pian bagawinya? Dulu di penerbangan. Oh, harat eh, penerbangan. Pilot, pilot. Biasa. Penerbangan. Merpati. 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 Jadi pensiun sudah? Sudah. Berapa tahun nih pensiunnya dah? 10 tahun sudah. Nggih. Ngaran pian siapa, Pak? Salam Idris. Salam Idris. Oh, salam. Bahasa Banjar, Banjar banar. Iya, bujur banar. Bila tulakan ya? Semalam sudah. Oh, hendak ke mana? Kayak apa, Pak? Mulai Balikpapan. Oh, emang. Istilahnya kami gini, Pak. Kami ini batiti kulaan. Oh. Bahasa Banjar. Banjar kami cari. Alhamdulillah, banyak kan juga. Banyak. Iya, jadi wadah gubernur lah. Kada, kada anu, ada. Kemarin tuh ada ambil penghargaan jadi Oh iya, IDI, IDI, IDI. Nah, itu padahal sudah berjanji. Oh, astagfirullah. Iya, tapi biasanya rada lawasnya tuh. Iya. Kami harus bulik lakas, Pak. Jadi hari semalam, semalam jadi Tanjung Selor. Hari ini semalaman di sini, esok kami ke Tawau. Alhamdulillah ke Tawau. Jadi mencari lagi tuh orang. Nggih. Tawau, Banyak. Sampai ke Brunei, sampai ke Oh, Brunei banyak Malaysia, lagi. Waduh. Sampai ke Singapura. Alhamdulillah. Mudahan selamat di jalan. Semoga selamat, semoga selamat. Panjang perjalanan. Jadi perkiraan kapan bulik ke Banjar? Tanggal 15. Sunan. Banjar mana asli semua? Asli Ini Di Banjarmasin semua. Semua Banjarmasin. Kalau mamangku dari mana ya? Pagat kali. Oh. Ada masih banyak. Barabai, Barabai. Lain, lain, lain. Pagat anu, Pakan. Lain, apa ya lah? Salah, Rantau, dari Rantau. Oh, Rantau. Rantau. Ada masih anu mama, tapi banyak kada tahu, mama juga kada tahu. Ada lah pian bulik-bulik ke Banjar. Pernah lah ke Banjar sampean? Pernah. Dulu kakak ada di Banjar, anu, di BRI, meninggal sana bini-bini, lakinya aktif di anu tuh, di Sekumpul tuh. Oh. Jadi dikubur di kuburan Sekumpul. Iya. Si kakak tuh. Iya. Guru Ijai. Ah, Guru Ijai masih mantap tuh, Guru Ijai. Dia pernah ke juga melihat anu, kuburannya Sekumpul tuh parak. Nggih. Musola lah. Iya, ada musola. Musola situ, musola ganal. Raudah. Ngarannya Raudah. Di mana rumah Pak Salam Idris ini? Yang di sini. Dekat sini kah? Sini parak aja kami ini. Kami daerah sini, daerah sini. Kampung 4 sini, Kampung Termasuk jauh lah, soalnya mun kada ada di sini ini kan lingkungannya ndak banyak. Heeh. Masjid ini tahun berapa dibangun, Pak? Dari sekarang sudah ini 2010. 2010 ya, kita ya, mulai sholat sini. 7 tahun. Tahun jalan. Ya, udah 7 tahun. Alhamdulillah. Ini pemerintah punya apa? Pemerintah, pemerintah. Luar biasa. Jadi biayanya nih, biaya operasionalnya APBD. Ah, kelihatannya pemerintah juga. Alhamdulillah. Sampean masuk anu juga, imam. Pengurus kah, imam? Imam. Kada bah ya, jamaah aja. Jamaah aja. Kalau ketua masjid. Kada, bisa, bisa orang Pemkot semua. Orang pemerintah. Pengelolanya orang Orang-orang DPR. Heeh. Kita nih yang rajin ini aja. Heeh. Mentakmir kan. Kalah, kalah imam soalnya. Kami rajin, imamnya seminggu sekali aja tuh. Iya. Wah, bujur lah. Sebenarnya buat kami ini paling rajin lah. Imam tuh seminggu sekali aja sini. Nya pas lagi tugas aja ke sini. Karena imam banyak, yang banyak. Banyak aja jemaah. Banyak tugas anunya, imam itu kan banyak ke mana-mana kesian. Kalau kami ini hanya menghibaki banar ai. Jadi mama lah nang merantau ke sini lah. Kada, kami Samarinda. Oh, ke Samarinda. Lalu pian nang ke sini? Kada, sama-sama abah juga. Yo, dibawa. Jadi waktu ujar Karena tugas pian di sini. Ndak, kada, halus, masih umur 6 bulan. Oh, balik kalah banar. Jadi 65 tahun sudah di sini. Oh, jauh. Kalah hari ini, kalah. Belum lahir ya, ya belum lahir. Alhamdulillah 66 umur kan. Ini muda banar sampean. Wah, alhamdulillah. 50 tahun ya. Kebanyakan wudu kalau. Iya, bujuran kira iya pang tuh. Kada jua. Kada, di bawah ini anu aja. Kayak 50-an aja. Di bawah ini anu aja apa? Ya. Happy. Anu apa, enjoy. Oh, enjoy. Oh, jadi berkat basah terus dengan udu ya. Ya, kan jua. Jadi dulu tuh kan begawi itu kan ya telepon, urusannya kan telepon kan. Jadi jar sorang, jadi hiburan sorang tuh ya telepon. Jadi kalau orang hiburannya apa-apa, ku sorang kada, telepon semua. Jadi nikmatilah telepon. Kayak saya kan. Di telepon di situ ada jikir. Ya, ada jua. Alhamdulillah. Bujur pulang wahini kan telepon tuh kan kayak itu gunanya. Artinya nah kita tuh menikmatin aja begawi kan. Kada orang jar orang pensiun anu kayak apa? Post power syndrome lah ya. Kadanya lah. Kan, alhamdulillah kada. Happy-happy aja. Ah, kurang lagi waktu saya. Nah, itu lah, itu bisa memakan waktu. Alhamdulillah. Nah, bubuhan kulaan kami senang banar hari ini. Alhamdulillah. Ternyata di mana ada masjid, insya Allah ada orang Banjar. Amin, insya Allah, insya Allah. Salam. Selamat ya, selamat ya. Baik-baik ya di jalan. Banyak aja orang di anu tuh di Banjar tuh anu apa di anu tuh di Tawau tuh banyak istilahnya. Iya, iya, sip, sip, sip. Semoga selamat dalam perjalanan. Selamat. Semoga selamat. Ulun 51 aja. Padamu ya Allah, Kau jadikan kami saudara, indah dalam kebersamaan. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, hilanglah semua perbedaan. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Bersujud kepada Allah, bersyukur.